Il était une fois une vieille souris qui vivait dans un terrier douillet sous une vieille grange. Elle avait 6 souriceaux qu'elle chérissait comme toute mère aime ses enfants. Un jour, elle décida d'aller dans le grenier de la ferme pour chercher des grains à manger. Elle rassembla ses petits et leur dit « Mes chers souriceaux, je dois aller au grenier chercher de quoi nous nourrir. Prenez garde au chat. S'il entrait dans notre terrier, il vous croquerait en un instant. Ce rusé sait se faire passer pour un ami, mais vous le reconnaîtrez à sa voix rauque et à ses griffes acérées. Ne t'inquiète pas, maman, dirent les souriceaux en chœur. Nous serons prudents. Va sans crainte. La vieille souris couina de contentement et s'en alla, trottinant à travers les herbes. Peu après, on frappa à l'entrée du terrier, et une voix gronda « Ouvrez, mes petits chéris, c'est votre mère, revenue avec des grains dorés pour vous tous. » Mais les souriceaux, malins, reconnurent à la voix rauque du chat. « Nous n'ouvrirons pas. Tu n'es pas notre maman. Elle a une voix douce et aiguë, et la tienne est grave. Tu es le chat. » Furieux, le chat s'éloigna et se rendit chez l'apothicaire du village. « Donne-moi du miel, vite !» ordonna-t-il. L'apothicaire, un peu méfiant, lui tendit un pot de miel doré. Le chat lécha le miel, adoucissant sa voix jusqu'à ce qu'elle devienne mielleuse et légère. Puis il revint au terrier, frappa doucement et appela « Ouvrez, mes petits amours. Votre maman est là, avec des grains succulents pour chacun de vous. » Mais en parlant, il passa sa patte par un trou du terrier, et les souriceaux aperçurent ses griffes acérées scintillant dans l'ombre. « Nous n'ouvrirons pas !» crièrent-ils. « Notre maman n'a pas de griffes comme les tiennes. Tu es le chat. » Le chat, rusé, courut alors chez le forgeron. « J'ai les griffes abîmées, dit-il. Enveloppe-les de tissu doux. » Le forgeron, méfiant, hésita, mais le chat grogna. « Fais-le, ou je te grifferai. » Effrayé, le forgeron enroula les griffes du chat dans du tissu soyeux, les rendant lisses et inoffensives à l'œil. Pour la 3e fois, le chat revint au terrier, frappa délicatement et dit d'une voix mielleuse « Ouvrez, mes petits trésors. Votre maman est revenue du grenier avec des grains pour vous. »« Montre-nous ta patte d'abord, » répondirent les souriceaux, prudents. Le chat glissa sa patte couverte de tissu par le trou du terrier. Les souriceaux, voyant une patte douce et sans griffes, crurent qu'il s'agissait de leur mère et ouvrirent l'entrée. Mais ce fut le chat qui bondit à l'intérieur. Les souriceaux, terrifiés, se dispersèrent pour se cacher. Le premier se glissa dans une botte de paille, le deuxième sous une planche, le troisième dans un vieux pot de terre, le quatrième derrière un sac de grains, le cinquième dans un coin sombre du terrier, et le 6e se faufila dans une petite horloge à coucou abandonnée. Le chat, affamé, les trouva un à un et les avala d'un coup, sauf le dernier, celui caché dans l'horloge, qu'il ne vit pas. Rassasié, le chat s'étendit sous un pommier dans la cour de la ferme et s'endormit en ronronnant bruyamment. Bientôt, la vieille souris revint du grenier, les moustaches chargées de grains. Mais quel désastre l'attendait! L'entrée du terrier était grande ouverte, la paille éparpillée, les petits nids renversés. Elle appela ses souriceaux un à un, mais aucun ne répondit. Désespérée, elle cria le nom du plus jeune, et une petite voix fluette couina. « Je suis là, maman, dans l'horloge. » Elle courut l'aider à sortir, et le souriceau, tremblant, lui raconta comment le chat avait trompé ses frères et les avait tous engloutis. La vieille souris pleura amèrement ses petits, puis, suivie du dernier souriceau, elle sortit dans la cour. Sous le pommier, le chat dormait, ronronnant si fort que les feuilles tremblaient. La souris s'approcha et remarqua que son ventre remuait étrangement. Grand cieux! Et si mes petits étaient encore vivants dans ce ventre de monstre? Elle envoya le souriceau chercher une aiguille, du fil et de petites cisailles dans le terrier. Avec précaution, elle ouvrit le ventre du chat endormi. Aussitôt, un premier souriceau passa la tête, puis un autre.
Et bientôt les 5 sortirent, sains et saufs, car le chat, dans sa hâte, les avait avalés tout entiers. Quel bonheur! Les souriceaux sautillèrent de joie autour de leur mère, couinant de bonheur. Mais la vieille souris murmura « Vite, mes petits, cherchez des cailloux bien lourds. Nous allons remplir le ventre de ce vilain chat pendant qu'il dort encore. » Les 6 souriceaux trottinèrent et ramenèrent des cailloux ronds qu'ils entassèrent dans le ventre du chat. La vieille souris recousit le tout si habilement que le chat ne sentit rien. Quand il se réveilla, le chat se leva, mais les cailloux pesaient lourd dans son estomac. Assoiffé, il tituba vers un ruisseau près de la ferme. En chemin, les cailloux s'entrechoquaient, et il marmonna « Ça cogne, ça claque, mon ventre gronde. J'ai avalé 6 souriceaux. Était-ce un rêve? Et ces cailloux lourds les ont-ils remplacés ?» Arrivé au ruisseau, il se pencha pour boire, mais les cailloux le firent basculer, et il tomba dans l'eau. Alourdi, il coula et se noya misérablement. Les souriceaux accoururent alors, couinant de joie. Le chat est mort, c'en est fini de lui. Et ils dansèrent autour du ruisseau, rejoints par leur mère, la vieille souris, dans une ronde joyeuse. Aimez-vous les aventures magiques des souriceaux et leurs ruses contre le grand chat? Alors, cliquez sur « J'aime » pour soutenir nos contes féeriques et abonnez-vous à Kitsch History pour ne rater aucune histoire. Activez la cloche et plongez dans un monde de récits enchantés avec toute la famille.